Lekute, my people, e don still happen again o. Na wa o, make una see this fine girl. This girl wey una dey see here so, my people, na she go do yansh o. She carry big money, 5 million naira, go take do yansh. Una go watch the full video. Ah, na wa o. All these ladies no dey learn. Dem no dey get sense. Upon all say dem dey see many of dem mates wey dey kpemene for social media after dem don go do yansh. Ah, as this girl come enter RIP now, wetin she wan go tell her baba God? She come talk say the body wey God give am, wey she take come this earth, she no like am. She come allow make dem dey chook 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 enter her body because of yansh and breast. Na wa o, wetin una see for life? Who una wan impress? Why una no dey okay for the body wey God give una? You can imagine, my people. Just imagine wetin dem dey do. Iye me o, God o, which kind thing be this one? Dem dey chook something for your body as if say dem dey chook something for cow body. Hey! Oh, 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 this girl don enter RIP. Ladies, make una dey learn na. Wetin una see for life? Which me una wan impress? Ah, after una don do all this one finish, at the end, men go still break una heart. At the end, men go still leave una go marry flat yansh. At the end, men go still leave una go marry woman wey no get breast. Wetin na? Make una learn for all this nonsense na. Enough is enough for all this. Ah, my correct people, make una help me share this video. Make this video go viral. Make other ladies learn for all this yeye mistake wey dem dey make. Ah, I sorry for some people. I sorry for some ladies wey no get sense. Na because of men na you dey go through all this for life. Because of men wey no go value you tomorrow. Because of men wey go disappoint you tomorrow. Because of men wey go leave you go marry flat yansh tomorrow. Wetin una see for life? Wetin una see for life? Una no go learn. Una no dey learn. Make una dey learn na. Make una dey learn for other people mistake na. Many people don enter 6 feet because of I wan go do yansh, I wan go do breast. Ah, may God have mercy on you guys o. May God have mercy on you guys for all these things wey una dey use una body dey do. May God have mercy on you guys. Ah, my correct people, na this matter na I carry come o. Na I carry come o. See how this fine girl now don enter RIP. This girl no like her body like this because of my mate get yansh. My mate get yansh like Destiny Etiko. My mate get yansh like Mercy Johnson. My mate get yansh like Ine Edo. I wan go do my own like that. May God forgive una. Ah, my correct people, make una share this video. Help me put your comments. Thank you for watching. I remain your own girl, Jennifer the blogger. See you again on my next broadcast. Bye bye.